Tadi katanya yang punya kontrakan ngasih kelonggaran. Kok tahu-tahu dia sekarang malah ngusir Mas? Nggak tahu, Mas juga bingung. Nggak sempet nanya, tahu-tahu datang langsung merepet. Lu kagak nawarin gua. Gua males bahasa. Kalau Mas Darsono kagak punya duit, itu bukan urusan kita. Lu nggak boleh ngomong begitu. Boleh. Mas Darsono bayar apa kagak kontrakan, kita harus tetap bayar listrik. Nyak butuh belanja. Mamat perlu ongkos buat ke rumah Arum. Terus bagaimana? Paksa. Harus bayar. Mar. Mar. Hei. Tagih duit kontrakan, Ki, ke Darsono. Jangan nyuruh si gemblong. Ntar duitnya dikentit buat jajan bakso. Iya, baru mau masak. Mamat aja. Orang kontrakan tuh udah kapok ngasih duit sama elu. Suka nggak nyampe sama nyak. Nyuruh si Jaya aja. Cepetan jalan. Ntar dulu, gue masih mau mikir. Sembari nungguin gue mikir, lu ke Mas Darsono, Gi. Tagihin duit kontrakan. Ngapain lu diem aja? Cepetan pergi sono. Disuruh Mat Sani ya? Iya. Saya kan udah bilang sama Nyak kalau saya belum bisa bayar. Saya mah kagak tahu. Saya cuma disuruh doang. Saya bukannya kagak mau bayar. Saya udah 2 bulan nggak kerja, kena PHK. Jadi nggak punya duit sama sekali. Masa Mat Sani kagak mau ngertiin? Iya deh. Tunggu. Saya dari tadi pagi belum ngerokok. Bisa pinjam duit 10.000? Udah jalan belum? Urusan jalan gampang. Yang penting urusan duit kontrakan dulu. Mas Darsono udah ngasih apa belum? Dia udah 2 bulan kagak kerja, kena PHK. Dia kagak megang duit sama sekali. Dia minta pengertian lo. Dia minta pengertian sama gua. Dia sendiri kagak pengertian sama gua. Pengertian apaan? Kalau dia kagak bayar duit kontrakan, Nyak kagak bakal ngasih ongkos buat ke rumahnya Arum. Cepetan jalan. Urusan jalan gampang. Yang penting urusan dapetin ongkos buat ke rumah Arum. Main caturnya udahan nih. Lu takut? Yah. Lu yang udah mau kalah. Masa gue yang takut? Nyak, yang belum bayar kontrakan siapa lagi? Nyak, masak apaan? Jumahir. Masak Jumahir. Jalan, Mat. Lu aja yang jalan sono. Mintain duit kontrakan sama Mas Jumahir. Saya sama Darsono dulu tempat kerjanya sama. Nasib saya sama Darsono juga sama. Sudah 2 bulan kena PHK. Saya tidak punya duit sama sekali. Tolong bilangin Mat Sani ya. Masa nggak mau ngerti? Bang! Apaan sih lu? Ngagetin aja. Bukannya ngagetin, manggil. Udah sono lu. Gangguin orang main catur aja. Emangnya bisa main catur sendirian? Lu lagi main sama Jayadi. Mana Bang Jayadinya? Udah sono lu, nanya mulu. Ganggu orang main catur aja. Lu belum bilangin? Belum. Lagian lu barusan ngapain? Bukan lu bilangin. Barusan Mar belum bilangin, udah ngomel. Ngomel apaan? Udah sono lu, jangan nanya mulu. Ganggu aja. Udah sono. Lu bilangin, nasi udah matang, sayur udah matang, ikan udah matang. Sono. Ngapain lu balik lagi? Lu dibilangin. Belum. Mal malah diomelin lagi. Emang lu nanya lagi? Bang Mamat yang nanya, ngapain lu balik lagi? Lu jawab apaan? Mar kagak jawab. Ya, lu bagaimana sih mestinya lu jawab? Disuruh makan sama nyak. Mat, kalau lu mau makan udah matang semua, noh. Dapet kagak? Dia sama Darsono dulu tempat kerjanya sama. Nasibnya juga sama. Udah 2 bulan kena PHK. Dia kagak punya duit sama sekali. Dia minta tolong sama gue supaya ngasih tahu ke lo. Katanya lu masa kagak mau ngerti. Kagak. Kenapa sih? Jumahir sama kayak Darsono kagak mau bayar kontrakan. Mamat mesti tagih paksa. Kalau dia nggak ada duit bagaimana? Mamat usir. Lu nggak boleh tega begitu. Biarin. Ada apa, Nyak? Mana si Jumahir? Jumahir! Lu berdua gue udah bayarin kagak tahu balas budi. Belum bayar uang kontrakan gue biarin. Nggak terima kasih, malah lu mau keroyok anak gue. Sekarang juga lu angkat kaki tinggalin rumah gue nih. Kenapa lu pada pelangap-pelongo? Cepat lu beresin barang-barang lu. Cepat lu minggat. Gak usah pakai pamit lagi. Nyak kagak dibacok. Enggak. Kagak dituncuk pakai bambu runcing. Apaan? Ikan kembungnya mana? Tadi nyak gorengin 5. Mar? Loh, tadi katanya yang punya kontrakan ngasih kelonggaran. Kok tahu-tahu dia sekarang malah ngusir Mas? Nggak tahu, Mas juga bingung. Nggak sempet nanya, tahu-tahu datang langsung merepet. Lu kagak nawarin gua. Gua males basa-basi. Kalau gua tawarin, "Jai, makan." Ntar lu malu. Terus lu ngomong, "Kagak, gua belum lapar." Kagak nawarin gua minum. Gua lagi makan. Lu jangan ngajak ngomong mulu ngapa? Mau cari siapa ya? Darsono ada. Mas, ada yang nyari. Kamu siapa? Saya Darni, adiknya Mas Darsono. Maaf, saya masih beres-beres. Beres-beres? Mau ngapain? Pindahan. Pindahan? Kemana? Nggak tahu. Belum tahu kok udah mau pindahan. Soalnya saya kan harus sudah angkat kaki dari sini. Kenapa? Saya belum bisa bayar. Alah, itu kan urusan gampang. Kalau belum ada duit, ngomong aja. Darsono sama Jumahir udah angkat kaki. Jumahir sih udah. Cuman kalau Darsono belum. Kenapa? Mama suruh kagak usah pindah. Dia udah bayar. Belum.